Ke a le dumedisa babui mo lapeng. Re lenaneong la rona mona le leng hore re le bitsa fela mongodi. Le a tseba lenaneong lena la rona la mongodi re ile ra nna ra bua le ka nalane ya Ntate Sebolai Matlosa a ileng a ngola dibuka tse ngatanyana. Mme letsatsing la kajeno lenaneong la rona la mongodi re na le Ntate Majoro mahareng a rona, Ntate Alex Majoro ya dulang mane ho la province-ing ya Gauteng mane, mme o na le ka kwano ka mona ka Foreisetata a mengwe ka mane ka university-ing ya CUT, Central University of Technology. Mme hakalo ha re tlo bua ka botebo ka tseo mare re leboha boemo ba hore ka baka la hore o tlile kwano ebile o kgonne hore a batle ka diphaposing tsena tsa kgaso tsa Mahaladitwe Broadcasting, mme re tlotla re utlwa hore a bue le rona ka taba ya mosebetsi. O ka dumedisa babui mo lapeng ntate. Kgotso mo mme le bontate, ke yena Molaodi Majoro. Re a leboha Ntate Majoro, o ko re qoqele ka ho qala ha hao ho ngola dibuka, kore o qadile neng, o qadile jwang, o susumeditswe keng? Hantle ho qaleng ha ka ho ngola dibuka ke dilemo tse ka isang 20 ho ya hodimonyana haholo. Buka eo ke ne ke qala ho ngola ka yona e ne le buka e etsa dipatlisiso ka nalane ya puo ya Sesotho le Basotho ka kakaretso. Ke yona ntho e ileng ya qhoba haholo hore ke iphumane ke le tshimong ena ya bongodi ho fihlela jwale. Ntate o no o qholoditswe keng empa ha Basotho ba se ba kgabaka le ka puo hantle, ba re keng e ne etsa hore o o tshola tabeng ena ya ho batla ho tseba hore nalane ya Sesotho e hlaha kae? Lebaka la hore Basotho lemong sena sa ho feta 2024 e ne le hona e leng setjhaba se etsang 200 a dilemo, se hauwe ke Morena Moshoeshoe. Jwale ntho ena ile ya nqhoba hore ke fumane hona hara tse ngata puo eo e neng e ahileng Basotho e leng Sesotho e hlaha kae, mme ka ahuwa ka tsela difeng. Mme ntate ke na le ditjhebo tsa ka ha re kena tabeng eo hanyane fela. Ke utlwa hona le kore boemong bo bong ha ke sheba hore dilemo tse 200 di nyane haholo. Ha ke sheba hore makgowa a fihlile mona Afrika Borwa ka 1652 mane Kapa. Babui mo lapeng ha re kene history haholo, empa re bua dintlha tse teng ke re qaqa fela. Ba fihlile ka 1652. Ha o sheba 1652 fihlela ha jwale ba ka ba le dilemo tse ka ba 370 something. Mme potso ya ka kore ke be ke sheba hape le nalane ya ha Mazulu bo Chaka, le bona ba na le dilemo tse ka tlase ho tsena tse makgowa a nang le tsona. Mme e ile ya mpontsha hore hantle ho ka nna hwa etsahala hore history ya rona ba e ngotse ka puo ya Jatlhapi ups and down, ba ka fihla ba re fumane mona jwang ebe ba baholo ho rona ntate. Ho etsahalang hore bonnete nako eo batho bana ba kenang ka kwano a se ho bolela hore batho ba batsho bane ba soka ba ba teng. Hanyane ke hakanyetsa fela kapa hantle seo ke eng ke se utlwe pele ho dilemo tsa bo 1100 e ne le ha batho bana ba batsho ba sentse ba tshelela ka kwano, ba sentse ba tshelela boholo ka lehlakoreng lena la rona 1100. Hona go bolela hore a se nnete haholo hore ba fumane ho sena batho ka kwano. Batho ba batsho ba ne sentse ba le teng ha bana ba basweu ba fihla Kapa.
ba batsho ba sentse ba le teng ka kwano. Ke dumelana le wena ntate, ka mantswe a mang re dumelana le hore taba ya hore history ena ho bonahala e ngotswe ka tsela e fosahetseng, hobane ha re na pale ya Basotho ka mora ho morena, ka mora Moshweshwe le ka mora Shaka. Mazulu hana pale e hlileng ya dilemo tse pelenyana ho bo 1800, I mean bo 100 and mang mono ha eyo. Ke supo sa hore e re isa tabeng yane ya hore batho ha ba o ngolla history ba tla ngola tse favor bona. Hantle haholo bomadimabe ba batho ba batsho ile ba bona bo, hobane ka lebaka la dintwa ho tloha moo batho ba batsho ba neng ba tloha teng, le leeto le letelele ba ile ba hloka sebaka sa ho intlafatsa ka boemo ba thuto, e le hore ba kgone ho ingolla dintho tsa bona. Jwale ho fihleng ha rona kwano, kapa le ho fihleng hape ha batho ba basweu ha rona ba fihlile re le setjhaba se seng se lahlehetswe ke tsohle boemong ba thuto, e leng ho ingolla tsa rona le tsohle kaofela. Mme ba ile ba nka monyetla oo, mme ba beha ditaba ka mokgwa oo di tla nepana le maikutlo a bona ka teng. So mo ke dumellanang le wena hore ke nnete, ha o sa tsebe letho, batho ba na le ho inkela seo e leng sa hao, ba ngole maikutlo a bona ka wena. Ebe boemo ke bona bo buang ka bona hona jwale hore history ena e ka re sothuwe ha o fihla dintlheng tse ding tse itseng tsa bohlokwa. Ntate, ke ne ke lakatsa hore o ko tshware buka ena ya hao mona babui ba e bone mane lapeng hore babui mo lapeng. Buka ena ke ena ya ntate Majoro e buang ka tracing the development of the Sesotho language, 2nd edition. Buka ena ya fumaneha di-library tsohle tse ka hare ho Freistata, di a fumaneha ka hare ho naha, mme e bohlokwa ka tsela e makatsang. Mona o hlalosa, hona le maobane mane a hlalosa hore hantle rona re batho ba batsho re tloha kwana Ntswanatsatsi. Batho ba bang ba nahana Ntswanatsatsi ke Ntswanatsatsi ena e mona banana ke moo. Ka mantswe a mang ka puo ya Tlhapi o no hlalosa hore re tswa North Africa by right. Re hlaha ha ke re ke North East Africa, hobane ke mona bo so bo bitswa Botjhabela hare hona jwale. Ko Egepeta ho akareletsa dinaha tseno tsa bo Israel kaofela. Nalane e re fumanang ha re ntse re hlabolwa hona jwale tjenana, e re bontsha ha mehleng ya pele batho ba phetseng lefatsheng leng la Arabia ho akareletsa le moo ho bitswang Israel hona jwale, e ne e le batho ba batsho. Mme re tlile re sentse re theolwa ke tsona dintho tsa dintwa tse tsekisana mafatshe wa dinako tseo. Jwale re theohela bo South Africa, re theohetse ho tloha re kena bo Cameroon, re theoha re kena bo le hona bo Nigeria ena eo buang e teng hana jwale tjenana. Re na le mabitso a mang a ntseng a fumanahala ao re nang le ona ka hare ho naha. Ho tla fihla mona bo Congo, jwale ho tla re theoha re fihla kwano hae. Ha re tlo phethela, o ka etsa mohlala ka mabitso a fe, mohlomong le leng ho tswa ka mane ka mohlomong ka Egepeta, le leng ka kae le ba re tlo phethela. Hantle mabitso ao ke re nang le ona ho fihlela hana jwale tjenana, leo nka ka le tlohollang ke le tsejwang haholo, lena le bitswang le teng ka Lesotho ka mane ne le namme haholo, Makara.
Makara ke lebitso la pele la babusi ba Afrika. Hantle ho thwe ke Maat Kara ka mokgwa le neng le bitswa ka teng ka nako tseo. Jwale rona ha re se re fihla kwano ka nnete, jwalo ka ha re se kile ka supa, rona se re lahlehetswe ke moelelo mo re tlohang teng, empa ho nong ho setse e ntse le mabitso a rona, re le ngola e le Makara fela e le jwalo, empa ka bonnete le botebo ke Maat Kara, eo e neng e le mobusi wa dilemo tse itseng lefatsheng leno le neng le bitswa Kemet, e leng Egepeta kajeno. Babui mo lapeng ke bua le setsebi sa puo. Ka kgutshwanyane re tlo ba le mananeo a mang ho tloha hona jwale, mohlomong ka mora matsatsi a supileng jwalo jwalo, kapa beke le beke ho tla etsahala re tla be re bua, re se re bua ka mane ka Mohaladitwe FM, mme re tlo ka re ba le yona taba eno. O tlo etsa mehlala e mengata jwalo ka ena e ka reng ke kopa ebile eo ke a tseba re ntse re tla e namolla ka baka la nako, hobane nako e se re sile. Ho na le lentswe lena le ke ratang hore re le tsebe, moo e leng hore dibudi tse ding tsa rona le batho ka kakaretso ba re motho ke majoro. Jwale majoro wa motse e leng lekhanselara o ile ana le mono ntso o batla ho hlakisa taba eno. Hantle, tjhe, se hakalo hobane majoro e le ntatemoholo, empa ke bua nnete hona jwale. Mme ke dumela hore molemong wa bana ba rona ba ntseng ba kena dikolo, ba tshwanela ba tsebe ho e leng nnete le phapano e teng ho majoro le ya bitswang major le ya bitswang e le meya wa toropo. Meya wa toropo o ngolwa ka MAY, ebe ke O ke R. Hantle haeba re leka ho e beha Sesotho, re sothofatsa, re ka re ke meyara, e le hore re tle re be le phapang ho majoro eo e leng moetapele ka sesoleng. Ka puo ya se-Afrikaans, majoro eo ke major, MAJ le bo O ba babedi le R ke major, ke wa sesole eo. O ena wa toropo ena ke meyara, hobane wa hae ke MAYOR. Jwale re di arole ka tsela mofuta o jwalo, ho seng jwalo re le maphoso ya hore qetellong bana ba qetelle ba sa tsebe phapano mabitsong ana a mabedi. Ka mantswe a mang, majoro ona wa sesole a sale e le majoro, jwalo ka ha ka nnete e le majoro, hobane ke major le ka puo ya se-Afrikaans, moo ka dumelang hore re hapile lentswe lena ho tloha teng. Jwale ona wa toropo a bitsweng meyara, ke meyara. Ke tsela e nepahetseng eo. Ke tsela e nepahetseng. Hobane le ha re ngola, ha re etsa ya rona, re etsa e le Y, ke ha re etsa ya ke YA, re bitsa e le ya, ha e le jwalo. E utlwahetse baesong, lenaneo lena la rona la mongodi le tla o fa tlotlontshwe e monate, le tla o fa moro wa puo. Re leboha haholo ho fihlela hakana, re sentse re tlo phutha mehaswana ya rona, le ntate o santsa a le ba a nka mehaswana a hae le yena ba a ya lapeng, mme re leboha haholo hore o pote ka kwano ka diphaposing tsa Mohaladitwe Broadcasting, mme re leboha haholo, mme le seabo se o tlotla o ba le sona o tloha jwale ho ya kwana mona ho Mohaladitwe Broadcasting, ho fa bana ba rona ba ntse ba tla ba hola lesedi la puo, hobane ho thwe nako e nngwe ho thwe moetlo ha o ya baneng wa shwa.
mme re rata ho tjho re lebohile ka tsela e makatsang o ka sadisa ba buhi lapeng hantle. Ha ebe kgotso bomme le bontate e se ekare sena se ka dula se le teng ka dikelellong tsa rona, mme re sebetse ditaba tsa rona puong ya rona, molemong e seng wa ho e bua fela, empa molemong wa hore e hole, re e hodise ka nepo, re sa e kwapa-kwapakanye le dintho tse ding le dintho tse ding tse sa nyalaneng le yona haholo. Ke a leboha. Re a leboha. Like and subscribe with Mohaladitwe Broadcasting, share le hona ho arolelana le ho rata le ho o ka commenta kapa o tshwaela ka tlase ka mono le tse ding tsa dintho tseo ka lakatsang re bue ka tsona nakong e tlang. E tshokgotso.